Homegrown alligator, see you later. Gotta hit the road, gotta hit the road. Sun and change in the atmosphere. Architecture unfamiliar. I could get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need more, I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. Comment puis-je oublier ce coin de paradis, ce petit bout de terre où vit encore mon père? Comment pourrais-je faire pour me séparer d'elle, oublier qu'on est frères, belle Corrèze charnelle? Oublier ce matin que tu es parisien, que t'as de l'eau dans le vin, que tu es parti loin. Ce n'était pas ma faute, on joue des fausses notes, on se trompe de chemin. Et on a du chagrin, on se joue tout un drame, on a des vagues à l'âme. Tu as du mal au cœur, tu as peur du bonheur. À chanter des tableaux et des vaches en fait. C'est tout ce que t'as trouvé. N'aimais pas ma chanson, vous me croyez bizarre. Un peu patriotard, le fruit de ma réflexion ne touchera personne. Pas de raison, jamais dans ma région. C'est pire que la religion, au-delà d'une confession.
trouve ça plus longue de ma vie. Ça a duré une heure, mais j'ai l'impression que ça a duré 10 heures. Enfant des villes ou enfant des fois, on se fait tous une île pour aller bien à l'horizon, pas de boulot. Salut Christian, c'est Dorian, Lorraine, Léa, Samuel, Raphaël, Martin, Marlène. Nous te souhaitons un bon rétablissement et on espère que tout va bien. Salut. Je suis née ce matin, je m'appelle Merci. Alors maintenant... Au milieu de la mer, entre deux pays, Merci. C'était un long chemin et maman l'a pris, elle m'avait dans la peau 8 mois et demi, oh oui, 8 mois et demi. La maison, c'était la guerre. Sûr qu'elle avait raison, y avait rien à perdre. Oh non, excepté la vie. Je suis née ce matin, je m'appelle Merci. On m'a tendu la main et je suis en vie. Je
Mieux qu'à la télé, il y avait du monde au balcon il y a quelques jours pour suivre le Grand Prix cycliste de la ville de Voiron. Fini les échappées dans la campagne voironnaise, puisque c'est sur un circuit préparé en centre-ville que les coureurs se sont affrontés pour des boucles d'un kilomètre 4. Un avantage pour le vainqueur voironnais pure souche. Voyez le reportage d'Hugo Marseille. Et on salue le sprint amateur du peloton. Une dernière ligne droite à fond et la victoire pour Gustave Argo. Mais ce serait une victoire peut-être voironnaise. Attention, voici mesdames, messieurs, victoire. Le voironnais de 19 ans s'est imposé dans sa ville avec beaucoup de maîtrise. Il a pourtant dû batailler. Jusqu'à la mi-course, le peloton est resté groupé. La bonne échappée s'est alors formée, sans Argo. Lancé seul à la poursuite du groupe, il est revenu au prix d'un bel effort. Gustave Argo fait l'effort pour rentrer. Les hommes de tête se sont rapidement entendus et ont creusé l'écart jusqu'à ce que le peloton abdique et accuse un tour de retard. Les voironnais, présents en nombre, ont assuré le tempo de la course pour placer leur leader dans les meilleures conditions. Gustave Argo a su terminer le travail. Je viens d'ici, je suis né ici et voilà, c'est la ville du club, donc ça fait plaisir. J'avais un peu la pression, le dossard numéro 1, et voilà, je me devais de bien représenter l'équipe. Bien représenter l'équipe et bien représenter la ville. Voiron fait partie des rares communes à convier les courses cyclistes en plein centre-ville. Habituellement reléguées dans les zones industrielles, les coureurs ont roulé devant un public assez nombreux. De plus en plus, il y a plus de circuits, plus de courses qui se font en centre-ville. Et quand on voit l'animation qu'il y a aujourd'hui, on peut être qu'heureux et fier de cette manifestation. Et on partait de Voiron, on faisait 80 km dans la nature de Voiron. Et quand on arrivait à un endroit, c'était au-dessus de Merlin ou un truc comme ça, il n'y avait personne qui nous voyait arriver. Donc je me suis dit, ce n'est pas une animation ça. Il faut absolument qu'on revienne sur le centre où on voit les gens. Gustave Argo a également profité de sa victoire pour revêtir le maillot jaune et bleu de champion d'Isère. Je suis née ce matin, je m'appelle Merci. Au milieu de la mer, entre deux pays, Merci. C'était un long chemin. Homegrown alligator, see you later. Gotta hit the road, gotta hit the road. The sun ain't changing the atmosphere. Architecture unfamiliar, I could get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. Et quel numéro est en train de faire Geoffroy Bouchard, le coureur des quatre chemins de Rouen, qui va peut-être dans le dernier tour eh bien réussir à tenir en respect tout le peloton. Sacrée performance. Le voilà, quel numéro réalisé par le coureur des quatre chemins de Rouen qui obtient le titre. Et quand on est en pour la place de deuxième, elle est arrêtée d'une vingtaine de secondes. Voilà l'arrivée du corps du CC de jeu. Entre Geoffroy Bouchard, le vainqueur, et Flavien Dassonville, qui termine à la deuxième place. Et maintenant, donc, pour la place, Charles des quatre chemins de Rouen. Deuxième, donc, des Hauts-de-France. Ça doit faire 10-15 ans que je fais du vélo. J'ai jamais eu de chance au championnat de France. J'ai tapé le genou dans le guidon, j'ai abandonné. J'ai cassé ma chaîne en junior, j'ai eu plein de soucis. Et hier, je me suis dit, ça se trouve, faut mieux faire 40 fois 35e et avoir un jour de grâce. Et voilà, et j'ai essayé de ne pas me mettre de pression. Et